Si me hubieras visto de niño, jamás habrías imaginado que sobreviviría. Nací en una época donde un llanto podía sellar una sentencia de muerte. Mi pueblo vivía esclavizado bajo el poder de Egipto. El faraón tenía miedo de nosotros, miedo de que un día fuéramos libres. Así que ordenó que cada niño hebreo fuera arrojado al río, pero mi madre se negó. Me escondió durante 3 meses. Cuando ya no pudo más, tejió una cesta, la selló con brea, me arropó con una manta y me dejó flotar en el agua. No fue abandono, fue el acto de amor más doloroso y valiente que puede existir. Floté en silencio, entre juncos y corriente, hasta que una princesa egipcia me vio. Me levantó del río y me llamó Moisés, que significa sacado del agua. Ese día no lo sabía, pero el agua no me había robado, me había elegido. Crecí en palacio, rodeado de mármol, oro y poder. Aprendí a caminar como un príncipe, pero nunca dejé de sentirme extranjero. En mis ojos había 2 mundos peleando por el mismo espacio. Dentro del palacio, el lujo. Fuera, el látigo y el sudor de mi gente. A veces pensaba que el silencio de los esclavos era más fuerte que la música del faraón. No sabía quién era realmente, hasta el día en que lo vi con mis propios ojos. Un capataz egipcio golpeaba a un hebreo sin piedad. El sonido del látigo me atravesó. La rabia me cegó. Lo detuve. Y en un instante de furia, lo maté. La arena cubrió su cuerpo, pero no mi culpa. Al día siguiente todos lo sabían. Hice lo que todo hombre hace cuando no sabe qué hacer: huir. Dejé atrás el palacio, el nombre, el poder, y me adentré en el desierto, buscando un lugar donde olvidar. El desierto no perdona, pero enseña. Allí no hay muro, ni tronos, ni aplausos. Solo tú, el sol, y tus pensamientos. Aprendí a vivir con poco. Aprendí a escuchar el viento y a callar más seguido. Me hice pastor y, cuidando ovejas, entendí más sobre liderazgo que en todos mis años en el palacio. Conocí a Séfora, me casé con ella, tuvimos hijos. Pensé que esa sería mi vida, tranquila, escondida. Pero un día todo cambió. En la montaña vi algo imposible, un arbusto ardiendo pero que no se consumía. El fuego no quemaba. Me acerqué y entonces escuché mi nombre, Moisés. Era una voz real, poderosa, inconfundible. Quita tus sandalias, dijo, porque este lugar es sagrado. No vi un rostro, pero sentí una presencia que me atravesó el alma. Esa voz me dijo algo que cambió todo. Ve a Egipto, libera a mi pueblo. Le respondí con miedo, no puedo. No soy quien cree, y la voz contestó, yo estaré contigo. En ese momento supe que el desierto había sido entrenamiento. El silencio me había preparado para hablar. Volver a Egipto fue como caminar hacia un pasado que me odiaba. El mismo palacio, las mismas columnas, pero yo ya no era el mismo. Entré ante el faraón con un bastón en la mano. Deja ir a mi pueblo, le dije. Se rió. Me llamó loco. Dijo, ¿y quién es ese Dios del que habla? Y así comenzó una batalla sin espada, pero con poder. El agua del Nilo se volvió sangre. Las ranas cubrieron la ciudad. Los insectos se multiplicaron. El sol desapareció. Egipto tembló ante algo que no podía controlar. Pero el faraón siguió endureciendo su corazón. Hasta que llegó la última noche, la muerte pasó por Egipto y los gritos llenaron la ciudad. Esa madrugada, el faraón me llamó. Dijo solo 2 palabras: váyanse todos. Y así, después de siglos, un pueblo entero empezó a caminar hacia la libertad. Éramos miles caminando sin mapa, hombres, mujeres, niños, ancianos. Atrás venía el ejército del faraón, delante el mar. No había salida. El pánico se extendió como fuego.
Algunos gritaban que regresáramos a Egipto, otros lloraban. Yo también tuve miedo, pero la voz volvió: extiende tu mano sobre el mar. Lo hice, y el viento comenzó a rugir, las aguas se levantaron, el mar se abrió en dos. Caminamos sobre tierra seca, con paredes de agua a cada lado. Los niños miraban las olas como si fueran montañas vivas. Cruzamos todo. Cuando el ejército entró detrás de nosotros, el mar se cerró. El rugido fue como 1000 truenos al mismo tiempo. Y después, el silencio. Esa noche miré las estrellas y lloré. No de miedo, sino de asombro. Había visto lo imposible hacerse real. En ese momento supe, la fe no cambia el mundo a tu manera, lo cambia a la suya. Pensamos que la libertad sería fácil, pero el desierto se encargó de demostrarnos lo contrario. No había agua, no había pan. El pueblo murmuraba, se quejaba, dudaba. Algunos decían: mejor volver a Egipto, al menos allí comíamos. Yo también tuve dudas, pero cada vez que caíamos, Dios aparecía. Hizo llover pan del cielo. Brotó agua de las rocas. De noche, una columna de fuego nos guiaba. De día, una nube nos cubría del sol. Era como si el cielo caminara con nosotros. Un día subí solo al monte Sinaí. Había trueno, fuego y silencio al mismo tiempo. Allí Dios me habló cara a cara. Me entregó algo más grande que poder. Principios para vivir en paz. No mate, no robe, no destruya. Ama. Esas palabras estaban escritas con fuego, no con tinta. Cuando bajé de la montaña, mi pueblo ya las había olvidado. Habían hecho una estatua de oro. Adoraban el oro, no al Dios que los liberó. Sentí rabia, rompí las tablas, grité, pero Dios volvió a escribírmela. No porque lo necesitara Él, sino porque lo necesitábamos nosotros. Aprendí algo. Es más fácil sacar a la gente de la esclavitud que sacar la esclavitud de dentro de la gente. Pasaron años. Una generación entera aprendió a creer, a caer, a levantarse. El desierto nos cambió, nos transformó en un pueblo que sabía esperar. 40 años después, llegamos al borde de la tierra prometida. Desde el monte Nebo la vi, verde, fértil, viva, el final del camino. Pero Dios me dijo: la verás, pero no entrarás. Me quedé en silencio, no sentí tristeza, sentí paz. Entendí que mi tarea no era llegar, sino guiar. A veces la fe no te lleva a la meta, te convierte en el puente. Subí a la cima y respiré profundo. Recordé el río, el palacio, el desierto, el mar. Todo tenía sentido. No fui un héroe. Fui un hombre que se equivocó, dudó y siguió creyendo. Porque la fe no es no tener miedo, es seguir caminando aunque lo tengas. Miré hacia el horizonte una última vez. El viento era suave, el sol bañaba la tierra prometida. Y supe que mi historia había terminado. Pero su promesa no. Porque cuando el mar se abre, ya nada vuelve a ser igual. Yo soy Moisés y esta es mi historia.